Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сехет ҫурӑра 34 ыйту йышӑнчӗ. Денис Спирин Шупашкарта пурӑнакансемпе тӳрӗ линире калаҫрӗ. Кунта халь чунпа канма пулать. Канаш тӑрӑхӗнчи Юмансарта культура ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Пӗр миллион та 100 000 тенкӗ пухнӑ. Икӗ квадрокоптер, тӑватӑ тепловизор тата пӗр дизель генераторӗ туяннӑ. Предприятире вӑй хуракансем салтаксене пур енлӗн пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче 19 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Тӗп ыйтусенчен пӗри – бюджета улшӑнусем кӗртесси. Республика бюджечӗн документне хатӗрленӗ чухне чи малтанах наци проекчӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ, терӗ финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Ҫавӑн пекех унта пӗр ҫултан тепӗр ҫула куҫарнӑ объектсене Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗсене те шута илнӗ. Тупӑш пайӗ 3 миллиарда яхӑн нумайланнӑ. Пурӗ 82 миллиард тенкӗ ытла. Бюджет тӑкакӗ 7 миллиард тенкӗне ҫитнӗ. Пӗтӗмӗшле вара ҫак кӑтарту 90 миллиард. Ултӑ тата ытларах ачаллӑ ҫемьесене, тӑлӑхсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме пӑхса хӑварнӑ ҫак укҫана. Унсӑр пуҫне ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫемйисене те пулӑшма палӑртнӑ. Агропромышленноҫ комплексӗн ыйтӑвӗсене те шута илнӗ. Тӗслӗхрен, ҫу туса илекен культурӑсем тӑвакансем валли 162 миллион тенкӗ хушса панӑ. Унсӑр пуҫне хӑйсен ӗҫне уҫакансен программи иккӗмӗш ҫул пурнӑҫланать. Кӑҫал виҫӗ ӗне туяннӑшӑн, качакасем илнӗшӗн саплаштарса парӗҫ. Кӑҫал ҫак программӑна сурӑхсене усракансене те ҫӑмӑллӑхсем кӗртсе хӑварнӑ. Хӑмла аталантарас пирки республика пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттерме палӑртнӑ. Симӗс ылтӑн лаптӑкне пысӑклатма ҫамрӑк хунавсем кирлӗ. Ун пахалӑхне тӗрӗслеме вара республикӑра лабораторисем хута яма укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Депутатсем бюджет документне икӗ вулавра та ырласа йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян Раҫҫей этнографи музейӗн директорӗпе Юлия Купинӑпа тӗл пулчӗ. Унта вӗсем тӗрленӗ Раҫҫей фестивале тата ытти проекта ҫӗршыв шайӗнче ирттересси пирки калаҫрӗҫ. 2 метр сарлакӑш, 3 метр вӑрӑмӑш. Раҫҫейри кашни регион тӗрленӗ хӑйӗн карттине хатӗрлет. Ӑна тӗрлӗ эрешпе илемлетмелле вӗсен. Пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ҫак проект ҫӗршыв мӑнаҫлӑхне кӑтартма пулӑшать. Фестивале Чӑваш Енре ирттерме палӑртни пире уйрӑмах савӑнтарать, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. 20 регион халех ҫак проекта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Этнографи тӗнчипе тӗплӗ паллашма пулӑшнӑшӑн, тӗрлӗ халӑх культурин пуянлӑхне аталантарма тӑрӑшнӑшӑн Олег Николаев Раҫҫей этнографи музейӗн директорне Юлия Купинӑна тав турӗ. Тӗл пулура «Чӑваш тӗрри», «Туй тутрисем» тата Раҫҫей этнографи музейӗн пуххинчи пӗркенчӗксем альбом-каталог кӑларасси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫавӑн пекех «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн курав йӗркелеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Регина Кубайкина, Борис Андреев. Республикӑра пурӑнакансене ӗҫмелли шывпа тивӗҫтермелли тата ҫурт-йӗртен таса мар шыва юхтарса тӑмалли хуҫалӑха малашне епле пӑхса тӑрассине сӳтсе яврӗҫ. Вӑрнар, Ҫӗрпӳ, Канаш, Улатӑр тӑрӑхӗсенче вӑхӑт иртнӗҫемӗн шыв ыйтӑвӗ ҫивӗчленсех пырать. Шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе хыснаран 57 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫалхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен муниципаллӑ тӑрӑхсен палӑртнӑ шыв объекчӗсене патшалӑх пурлӑхӗн шутне кӗртес ӗҫе вӗҫлеме хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев канашлура. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫласан тин пӗрлехи финанс хатӗрӗсемпе усӑ курса ҫынсене паха, таса шывпа тивӗҫтерме пулать терӗ вӑл. Канашлура 2025-мӗш ҫулччен тата 2030-мӗш ҫулччен шыва тасатмалли сооруженисен строительствин концепцин проекчӗпе те паллашрӗҫ. Ҫак концепци ESG технологисемпе усӑ курма май парать. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме пуҫласан Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ регионсен шутне тӳрех кӗрет. Шыв проблеми, паллах, пирӗн районта округра тоже пур вӑл. Ҫынсем кӗтеҫҫӗ шыв килессе, мӗншӗн тесен шывӑн пахалӑхӗ япӑхрах пирӗн патра. Ҫак Патӑрьелпе Шемурша округӗсенче шыв панӑ хыҫҫӑн эпир шанатпӑр, пирӗн пата Каҫал тӑрӑхне ҫитесси. Кӑҫалтан пуҫласа 2028-мӗш ҫулччен шыв проекчӗсене 15 объект валли хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Вӗсене пурнӑҫлама 6 миллиард тенкӗне яхӑн кирлӗ. Иккӗмӗш пусковой комплексра пӗтӗм ялсенчех, 12 ялта хатӗр. Ҫак пӑрӑхсене. Малтанах хурса малтанах хунӑ пулнӑ пӑрӑхсене, но хӑш-пӗр ҫӗнӗ урамсенче тата пӗчӗк ялсенче паянхи куна ҫак шыв пӑрӑхӗсене хурса ӗлкӗреймен-ха. Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Комсомольски тӑрӑхӗсенче ушкӑнлӑ шыв пӑрӑхӗсене тума палӑртнӑ. Ку 48 пин ытла ҫынна таса шывпа тивӗҫтерме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев. Наркотик хутӑшӗсемпе тата психотроплӑ япаласемпе усӑ куракан ҫынсене реабилитацилесси, вӗсене йӗркеллӗ пурнӑҫа тавӑрассипе ҫыхӑннӑ мероприятисем мӗнле пурнӑҫланни сӳтсе яврӗҫ ҫак кунсенче. Комиссие Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пычӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑра наркоманипе чирлисене социаллӑ реабилитаци тӑвас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеме хушрӗ. Ларӑва Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Владимир Гладнев та хутшӑнчӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, 2022 ҫулта психологи пулӑшӑвне 3 пине яхӑн ҫынна панӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарас тӗллевпе республикӑра наркоманипе чирлисене культурӑпа спорт мероприятийӗсене, пултарулӑх конкурсӗсене явӑҫтарас енӗпе 1352 мероприяти ирттернӗ. Пӗлтӗр стационарсенче 296 ҫын сипленнӗ. 2022 ҫулта реабилитаци тухнӑ 22 ҫын ӗҫ вырӑнӗ тупнине те асӑнса хӑварчӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев малашне эрех-сӑра, наркотик тата минретекен япаласем усӑ куракан ҫул ҫитмен ачасене реабилитацилемелли уйрӑм программӑсене пурнӑҫлама тӗллев лартрӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Иритков. Пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен республикӑра «Ӑҫта вилӗм сутнине пӗлтер» акци иртет. Мероприятие ҫамрӑксене вилӗм кӳрекен сывлӑхне хавшатакан наркотиксене ӑҫта сутнине, ҫак ирсӗр ӗҫе камсем явӑҫнине тӗпчесе пӗлес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Акци вӑхӑтӗнче наркотиксемпе е ун тытӑмлӑ япаласемпе ҫыхӑннӑ кирек мӗнле хыпара та ҫийӗнчех Алсакров 33 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтерме пулать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӑнакансем регион ӗҫне тимлекен центра 6500 ҫӑхав ҫырнӑ. Вӗсенчен 1700 ыйтӑвӗ ҫул-йӗр хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Пӗр пине яхӑнӗ хӑтлӑх кӗртессипе. Ҫакна шута илсе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин тӗп хулара пурӑнакансемпе тӳрӗ эфир ирттерчӗ. Сехет ҫурӑра Денис Вадимович 34 ыйтӑва хуравларӗ. Недоработки идут. Обращаясь в управляющую компанию, нас не слышат. Шупашкарти Миттов бульварӗнчи 21-мӗш ҫуртра пурӑнакансем управляющи компани ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин нумай хваттерлӗ ҫурта пӑхса тӑракан пӗрлешӗве ҫынсем хӑйсем суйланине аса илтерчӗ. Ӑна вӗсем кирек хӑш вӑхӑтра та улӑштарма пултараҫҫӗ. Ҫапах та малашне администраци те вӗсене явап тыттарма пултарать. Енчен те управляющи компанисем вӑхӑтра хӑйӗн хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламан пулсан эпир хут ҫине куҫарса ҫавӑн пек фактсене ал пусса ҫирӗплетрӗмӗр. Паллах ӗнтӗ вӑл хут кирлӗ ҫӗре кайӗ. Айӑплӑ сотрудниксем, айӑплӑ управляющи компанисем хӑйсен йӑнӑшӗсене тӳрлетӗҫ ӗнтӗ. Ҫак эрнере 47 протокол, 47 акт ал пусса ҫирӗплетнӗ. Лапсар тӑкӑрлӑкӗ те пӑшӑрхантарать Шупашкарта пурӑнакансене. Тарӑн та сарлака шӑтӑк-путӑксене хальлӗхе вак чулпа сапласшӑн. Ку ӗҫе кану кунӗсем ҫитиччен пурнӑҫласшӑн. Малашне ку ҫула Дорстар пӗрлешӗве парӗҫ. Вӑлах тӗплӗ юсав ирттермелле. По бульвару купца Ефремова стоит полуразвалившееся здание бывшего Дворца пионеров. Какие планы в дальнейшем использовать это здание? Пионерсен керменӗ культура еткерлӗхӗн объекчӗ шутланать. Ӑна ҫӗнетме кӑна пулать. Объект халӗ уйрӑм харпӑрлӑх аллинче. Вӑл унта укҫа хывасшӑн. Денис Спирин унпа калаҫма, реконструкци ӗҫне хӑвӑртлатма ыйтма шантарчӗ. Паллах, кашни ыйту вӑл Денис Вадимович уйрӑм контроль ҫине илет, ятарлӑ специалистсене пире хушусем парса вӑхӑтра, кирлӗ вӑхӑтра ыйтусене эпир татса пама тӑрӑшӑпӑр. Кӗске вӑхӑтра ыйтусене татса пама май ҫук пулсан ҫак ҫулталӑка пӑхса хӑварнӑ плансене вӑл ыйтусене паллах кӗртӗпӗр пурнӑҫлама. Социаллӑ тетелте ҫынсем ҫырни савӑнтарать, кӑлтӑксене палӑртни вӗсене пӑрахӑҫлама май парать. Ку питӗ тӗрӗс, терӗ Денис Спирин тӳрӗ эфира пӗтӗмлетсе. Раҫҫей наци гвардийӗн ӗҫченӗсем ҫӗршывӗпех хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗплетме пулӑшаҫҫӗ. Алла хӗҫ-пӑшал тытнӑ хура ӗҫ тӑвас шухӑшлӑ ҫынсенчен шӑпӑрлансене сыхланма, пӗлӳ ҫурчӗсенче тӑрӑшакансене пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрура вӑхӑтлӑ йышӑнусем тума вӗрентес тӗллевпе Чӑваш Енри шкулсенче те ҫулталӑкне темиҫе хут та тактика хатӗрленӗвӗсем ирттереҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пурнӑҫра пурте пӑхӑнаҫҫӗ-и? Уйрӑмах шкула усал шухӑшлӑ ҫын е ушкӑн тапӑнсан мӗн тумалла? Кӗнекере, урокра вӗрентни пӗр япала, чӑн пурнӑҫра вара пач урӑхла пулса тухать. Йӗрке хуралҫисем ҫак тӗллевпе Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицее ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Шкула террорист кӗнине вӑхӑтра ларакан сыхлавҫӑ курсассӑн унӑн темиҫе ҫеккунтра йӗрке хуралҫисене чӗнтерекен пускӑча пусса ӗлкӗрмелле. Все к стене присели. Все к стене, к стене, к стене. Телефоны на беззвучный режим все поставили. Достали, поставили на беззвучный режим. Вӗрентекенсен шкул ачисемпе пӗрле хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса алӑксене питӗрмелле. Ҫав вырӑна террорист кӗресрен сӗтел-пуканпа хупламалла. Шкул ачисен чӳрече алӑк патӗнчен аяккарах пулмалла. Росгварди ӗҫченӗсем килессе кӗтмелле. 18-мӗш лицейри 7-мӗш Б класра вӗренекен Карина Севрикова пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрура хамӑра лӑпкӑ тытмаллине пӗлетӗп, тет. Пирӗн шкулта вӑрӑм шӑнкӑрав параҫҫӗ. Кайран вӗрентекен шалтан питӗрет алӑка, ачасем шкапсем лартаҫҫӗ, партӑсем пӗр-пӗрин ҫине лартаҫҫӗ, ытти ачасем кӗтесе лараҫҫӗ. Лараҫҫӗ те вӗрентекен чӳречесене хупать, компьютера сӳнтерет. Кайран эпир пурте шӑп ларатпӑр. Пирӗн хӑрамалла мар, хамра лӑпкӑ тытмалла. Хӑрушсӑрлӑх урокӗсене ӑша хывни тӗрлӗ ӳсӗмри ҫыншӑн та ытлашши пулмӗ. Хӑрушсӑрлӑха лекнӗ ҫынна кам пулӑшаять-ха? Чи малтан, паллах, хӑйне хӑй. Харпӑр хӑйне пулӑшас тесен вара тӗрлӗ мелсене пӗлмелле. Хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Раҫҫей наци гвардийӗн Чӑваш Енри управленийӗнче пин ытла ҫын тӑрӑшать. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче вӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Борис Андреев. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Республикинчи следстви управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Кивӗ Тутайкассинче Ҫӗпӗр язвипе чирленӗ вӑкӑр пуснӑ ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кивӗ Тутайкасси ялӗнчи икӗ ҫын Ҫӗпӗр язвипе аптранӑ тесе эпир пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем больницӑра сипленеҫҫӗ. Арҫын вӑкӑра какая пуснӑ. Ветеринари йӗркине пӑсни паллӑ, профилактика прививкисене вӑхӑтлӑ тутарман, выльӑх тухтӑрне чӗнтермен. Вӑкӑр пусма килнӗ кӳрши, кил хуҫин мӑшӑрӗ Ҫӗпӗр язвине ҫаклатнӑ. Какайне ҫаплах тупайман. Арҫын малтанласа чикансене сутнӑ тесе пӗлтернӗ. Ҫапах та вӑл калани ҫирӗпленмен. Ку ӗҫе малалла Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Республикинчи следстви управленийӗ тишкерет. Следстви ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене республикӑра пурӑнакансем пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Элара предприятин ӗҫченӗсем те хатӗр-хӗтӗр туянма укҫа пухнӑ. Вӗсене пӗрле ырӑ кӑмӑллӑх фондне пачӗҫ. Заводра ӗҫлекенсем пӗр миллион та 100 000 тенкӗ ытла укҫа пухнӑ. Ку нухратпа вӗсем икӗ квадрокоптер, тӑватӑ тепловизор тата пӗр дизель генераторӗ туяннӑ. Кашни ӗҫчен ҫак ырӑ ӗҫе хутшӑннине палӑртаҫҫӗ предприятинче. Туссем, арҫынсем, эпир пӗрле ҫӗнтеретпӗр, тӑшмансене киле яратпӑр. Мӗн туянмаллине пӗрле фондпа канашланӑ. Пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Колыванова салтаксемпе калаҫса вӗсене ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ май мӗн кирлине ыйтнӑ. Туяннӑ хатӗр-хӗтӗре ыркӑмӑллӑх фончӗ кирлӗ ҫӗре ҫитерет. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче вӗсем ҫула тухӗҫ. Палӑртмалла, ятарлӑ ҫар операци пуҫланнӑранпа пӗрле фонд 56 миллион тенкӗ пухнӑ. Вӗсенчен 40 миллион тенкине чӑваш салтакӗсене пулӑшма янӑ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартма республикӑра пурӑнакан кашни ҫын тӳпе хывма пултарать. Сенкер экран ҫинчи QR-кодпа усӑ курса укҫа куҫарма пулать. Маэстро тӑван ҫӗршыва юратакан паттӑрсене халалланӑ кӗнеке. Ӑна пирӗн ентеше Николай Гаврилова халалланӑ. Патриотла проекта аталантарма кашниех тӳпе хывма пултарать. Унта кам мӗн чухлӗ укҫа куҫарнине хальхи вӑхӑтра курса сӑнама пулать. Ҫавӑнпа ятарлӑ лапама кӗрсе ҫак пуҫарӑва пулӑшма май пур. 300 экземпляр кӗнеке кӑларма 990 пин тенкӗ кирлӗ. Халӗ 590 пин тенкӗ пухасшӑн. Ку кӗнекере редактора вуласа тӗрӗслеме, дизайн туса калӑплама май парӗ. Проект авторӗ Геннадий Ельцов Николай Федорович Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлч ялӗнче ҫуралнӑ. Шупашкарти 22-мӗш шкула Раҫҫей Геройӗн, герой-авиаторӑн, генерал-лейтенантӑн Чӑваш Республикин тата Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннин Николай Гавриловӑн ятне панӑ. Кӗтнӗ уяв. Канаш тӑрӑхӗнчи Юмансар ялӗнче ҫӗнӗ те хӑтлӑ культура ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Унти мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама патшалӑх тата республика хыснисенчен пӗтӗмӗшле 35 миллион тенкӗ ытла укҫа тӑкакланӑ. Икӗ хутлӑ кермен пӗр харӑс ҫӗр ытла ҫынна йышӑнма пултарать. Ял ҫыннисем хӑйсен савӑнӑҫне пирӗн ӗҫтешпе Юлия Адюкова репортерпа та пайларӗҫ. Ҫӗнӗ культура ҫурчӗ Юмансар сӑн-сӑпатне улӑштарса илем кӗртекен кермен пулса тӑчӗ. Ҫапларах хак параҫҫӗ фольклор ушкӑнне ҫӳрекен кинемейсем. Чӑн та, ялта 1994-мӗш ҫултанпа клуб пулман. Ҫавӑнпа та чунпа канма халӑха ятарлӑ вырӑн кирлех пулнӑ. Культура ҫуртне паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тӗпе хурса ҫӗкленӗ. Пӳлӗмсем илемлӗ те хӑтлӑ, юрлама, ташлама, аталанма хавхалану парнелеҫҫӗ. Тӑванӗсем инҫе килеймест, килсӗр юрлаймасӑр чӑтаймасть. «Юманлӑх» фольклор ансамблӗ ҫӗнӗ культура ҫуртне уйрӑмах кӗтнӗ. Тинех ӗнтӗ репетицисене урамра е лавккара ирттермелле мар. Фольклор ушкӑнӗ пур. Ватӑрах хӗрарӑмсем, арҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Ҫамрӑк хӗрарӑмсем те кӑмӑл турӗҫ, юрлама ҫӳреҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ пирӗн «Илем» ушкӑн ятлӑ тата пирӗн ташӑ ушкӑнӗ шкул ачисем пур. Чи кӗҫӗнни вара вӗсенчен улттӑра садик ачи. Современный танец теҫҫӗ, хип-хоп, вок направленийӗсемпе. Вӑй тапса тӑрать. Хӗрарӑмсем калаҫҫӗ ӗнтӗ, хӗрарӑмсем, арҫынсем юрланӑ чухне ни ура та ыратмасть, пуҫ та ыратмасть, давлени те ӳсмест теҫҫӗ. Культура ҫуртӗнче куракансен залӗ, вулавӑш, ӑсталӑх лаҫҫисем ирттермелли лапам тата сӑрланмалли пӳлӗм пур. Клуб кӗтесӗсене шутласси малалла-ха, палӑртать Юмансар ялӗнче пурӑнакан Иван Егоров. Вӑл малашне кунта концертсем курма килес ӗмӗтлӗ. Республика шайӗнчен кунта килме пирӗн патне уже интерес пур ҫакӑн пек илемлӗ купа, наверное, килсех ҫӳреҫ пуль тесе шутлатпӑр. Тепӗр хамӑрта вӗсем килсен хавас тухса курма килте ҫынпа курса калаҫма та, хамӑр ентешсемпе курса калаҫма та кунта вырӑн самый кӑмӑллӑ вырӑн. Малашне культура ҫуртӗнче аэробика хӑнӑхтарӑвӗсене тума вӗренме те пулӗ. Фитнес-клуб ҫамрӑксене те, аслисене те пӗрлештерессе шанаҫҫӗ. Культура тата досуг учрежденийӗсене ял тӑрӑхӗнче самаях нумай туса пыратпӑр. Вот калӑпӑр, пӗлтӗр енчен те ҫак ӗҫсене туса пыма 578 миллион укҫа тӑкакланӑ пулсассӑн, кӑҫал 604 миллион ытла ҫак ӗҫсене туса пыма палӑртса хунӑ. Ҫак палӑртса хунӑ укҫа нумайланма та пултарать, мӗншӗн тесессӗн ҫулталӑк пуҫланчӗ кӑна-ха. «Культура» наци проекчӗ пулӑшнипе кӑҫал Куславкка тӑрӑхӗнчи Элепар салинче те строительство ӗҫӗсем пуҫланмалла. Ҫӗнӗ кермен ҫитес ҫулах ял ҫыннисене савӑнтарасса шанаҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.